بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а духуш болчаьрга. Махкахой, вайнах. Вайга тахана хаттар дан деана, иншааллахӀ, цунна жоп луш яздо вай хӀара. Марчо стаг веллачул тӀаьхьа, цунна кечдеш долу марчо тенгар долу, цунна и хӀун материал ю, дӀа а схьа, цунна хаттарна жоп луша. Уггаре хьалхарниг Ӏилман чохь Ӏеламнаха вайна бохуш ду, иза кӀади эр ду вай, кӀади, киси кӀади ду иза, основном вай лелаш долуш долу кӀади. Амма Ӏилман чохь Ӏеламнаха иза шолка ца хилчахьана, боьрша стагана шолка ца хилчахьана, муьлхха а кӀай кӀади, стом делахь а, дутт делахь а, иза мегаш ду кӀай кӀади. Боьрша стагана кхо чкъор хила деза, зудчунна пхи чкъор хила деза. ТӀаккха иза цунах хӀинца, вай хӀинца основном вай туьканашкахь кхузахь, туьканашкахь, турецкий, арабский туьканашкахь духкуш хуьлу уьш. Кафна аьлчахьана цара муьлххачо хьуна хаьа царна, царна хьуна кечбина тӀоьрмиг бу и. Царех цхьа экземпляр вай шуьга гойтур ю. ХӀара вай хӀинца, иншааллахӀ. Вай пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». ХӀокху дуьнен чохь хьо хуьлийла, хьо новкъахь воьдуш сецамаш санна, или хьошалгӀа веача санна. Иштта хӀокху дуьнен чуьра вай дӀахьоьдуш болуш болчу шаддах, хӀара материальный агӀор аьлчи, хӀара шад бу вайна тӀаьххьара, вай кхелхинчул тӀаьхьа вайна оьшург болуш болу шад. Амма вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, кхечу хьадисехь билгалдоккху вайна, стаг веллачул тӀаьхьа цунна кхо хӀума тӀаьхьадозур ду аьлла. Кхо хӀума тӀаьхьадозур ду аьлла. Цуьнан даьхни, цуьнан доьзалли, цуьнан Ӏамалли. Цуьнан даьхни юхадоьрзур ду, цуьнан доьзал юхабоьрзур бу. Цуьнан цӀийний, цуьнан каш чохь юьсна йолуш йолу, я куй ю аьлчи, цо йина йолуш йолу Ӏамал ю. АллахӀ Дала шена я ма езара Ӏамал-Ӏибадат йинчарех хуьлийтийла вай, веза волу Дала ша. Элчан суннат тӀехь даьллачарех дойла вай. ТӀаккха хӀара хӀинца боьрша стагана вай ма-аллара, боьрша стагана кхо чкъор ду, зудчунна пхи чкъор хуьлуш ду. Ткъа хӀинца вай хӀокху чохь дерриге вай пхи чкъор ду, например. ХӀара цхьа чкъор, эций, ши чкъорий, кхо чкъор, диъ чкъор, иштта пхи чкъор, пхи чкъор долуш. И пхи чкъор стеган, цуьнан локхалла, цуьнан росте хьаьжжина, стаг я зуда елахь, стаг велахь а, цуьнан росте хьаьжжина хадош ду иза. 2,50, 2 метр ах метр хуьлу, 2 метр 30 сантиметр хуьлу, тӀаккха 2,60 хуьлу, 2,40 хуьлу, бес-бесара хуьлу церан размерш. Иштта тӀаккха иза туьканашкахь муьлхха агентство хӀинца, вай масала турецкий агентство хилча, цара цхьа комплект хьало хьуна, шолгӀа, юха шаьш кхайкхийта хьуна, кхин комплект дица юьту хьуна. Амма вай основной ассоциаци чохь лелаш йолчарех, вай цхьа 50 метр, 20 метр, 40, 50 метр рулон эца оьцу, охьаюьллу иза, и рулонна хьуна дуккха а тоьа. АллахӀ Дала дуьне-эхарт декъалдинчарех дойла вай, веза волу Дала ша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.